Haji, tini khai na rong bagai tam tu bi phajak kha nai nai legra na. O tini ni bagai koktang kwtal chok pe phiu ka hanyo hai. Koktang bung hingka bolai. Kabang mo borok bolai chong na. Tai thai gelak kha hai sabai gelak kha hai khlai bolai yi sanai chong la na. Bolai. Haji tini ang o bolai ni koktang sanai tai ang norong na bono dialog bai go sanai alada. O koktang ni bade do. Tini ni koktang kwtal bung hingka bolai. Haji khna nyai le yana. Bolai jat hinai borong no tongo. Shinjo chikia yang khle nogo. Kunu sikerei bunya bolai yei. Hakaya kaya kokha satiri. Labu lasia bolai sanani. Tatal bai mamang tuku tongani. Bonono hino bini mung bolai. Manjak nai jata. Bo hati wai khlai. Bonono hino bini mung bolai manjak nai jat bo hati wai khlai. Thaisuk lo lile busli simi. Bolai borok khai bo kok bai simi. Ngonga songnani tek sikerui khorang si yateng. Bohai genang khai tamung khamu. Tulung khai musai tong khamu. Bolai sanaba khukoro yada. Bahai kai bunyo rirak ba wada. Bini bumung no hini mung bolai. Nogoto datong gerei rang mai. Genang benangya gerei benangya. Bonono hino borok bihia. Kunu si gerei asuk futani. To datong bini rikang sadamni. Tonga nok si bo gerei gera. Dobos thangjakai naila sitra. Lasiwa angle bini bodla. Dabri wi kokno saiman ma naila. Abuna hinta bini mung bolai. Bolai simia lobo lokhlai. Bolai nya jorti ridi first class. To mungsa mungkai besek third class. Hinai manna che bunyo khai erang. Mai masaya bose bohogram. Bolai yi sana rengma khanya gi. Kunu sikerei yang khale nagi. Bahai ke asuk bolai sarakha. Bini bodla angle wana kha. Kerenya no bo tongu hin bolai. Sawi phaitero bui besi walai. Bolai keragrok nasikla norok. Mekhang no bini phusilok. Gari bo tongpho, building bo tongpho. Boba akhini sakiri khaipho. Besek rang nang hinai bosungo. Khenano thangno state bango. Koi hajar nangba sagra naba. Hinggasino no rina riyaba. Botui borok no hino bolai krak. Botui borok no hino bolai krak. Ang hachi ingdi hino sak. Bolai krak sa sebo sele sa. Sarthana khaile ridi mora sa. Bonono hino bini mung bolai. Bu mung lai langkha hoki hozlai. Hambai tini ni bolai ni koktang orum pakya jotono na hambai. Haike noro bahing jaka. Noro subscribe ni like ni tapok di hambai. Norong bangang tay bu khnato koktang tubi phaichong malai phiran.